Seigneur mon Dieu, avant même que le soleil ne se lève complètement sur les toits de ma ville, avant que le monde ne commence à tourner au rythme effréné d'une nouvelle journée, je me tourne vers toi, toujours le cœur en silence, toujours les yeux s'habituant à la lumière. Je viens en ta présence, non pas pour demander d'abord, mais pour te rendre grâce, pour t'offrir les premières pensées de ma journée, les premiers mots de mes lèvres, les premiers sentiments de mon cœur. Merci Seigneur pour le don de la vie, pour la grâce incompréhensible du réveil, pour le simple et miraculeux fait que mon cœur bat, pour le souffle de vie qui demeure encore en moi. Je reconnais, si je suis ici, c'est par ta miséricorde. Et cela me suffit pour commencer cette journée dans la révérence, dans la louange, dans une pleine gratitude. Rien de ce que je possède n'est garanti. Aucun demain ne m'appartient. C'est pourquoi, en ce jour naissant, je choisis de te reconnaître en tous mes sentiers. Je choisis de te consacrer chaque instant à venir. Chaque pensée, chaque décision, chaque geste que je ferai. Que ce jour soit à toi. Qu'il commence avec toi. Qu'il se poursuive avec toi. Et qu'il s'achève en toi. Je mets maintenant de côté les fardeaux d'hier. Les culpabilités que j'ai tenté de porter. Les pensées qui m'ont troublé, les peurs qui n'ont plus leur place. Je remets tout cela devant ton autel. Je sais que ta miséricorde se renouvelle à l'aube de chaque jour. Je sais que je peux recommencer et que ton amour ne dépend pas de mes performances. Tu m'aimes d'un amour éternel, un amour qui ne change pas au fil des saisons de mon âme. Aujourd'hui, Seigneur, je veux marcher plus légère. Je veux commencer ce jour le cœur pur, sans amertume dissimulée, sans jugement silencieux, sans paroles inexprimées qui blessent au fond. Apprends-moi à respirer plus profondément, à parler avec grâce, à écouter avec compassion. Que je sois le reflet de ta présence, même imparfaite. Que, lorsqu'on me regarde, les gens ressentent un peu de ta proximité. Merci Dieu pour cette aube nouvelle, pour ce ciel qui change de couleur dehors, tandis que ton esprit façonne déjà mon âme intérieurement. Je ne sais pas ce qui m'attend aujourd'hui. Je ne sais pas quel chemin je parcourrai, à qui je parlerai, quels défis je devrais affronter. Mais je sais qui marche à mes côtés, et cela change tout, car tu es mon berger, et il ne me manquera rien. Parle-moi, Père, murmure à mon oreille tes directives. Apprends-moi à percevoir ton souffle dans les petites choses, dans le chant d'un oiseau, dans la brise légère du matin, dans le silence sacré, avant le tumulte du jour. Que je ne me perde pas dans les agitations, que je ne me laisse pas distraire par des occupations vaines, que je te vois en chaque détail de ma journée. Je me lève, Seigneur, mais avant de quitter mon lit, j'élève mon cœur vers toi. Comme le psalmiste qui disait « J'élève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours ? Le secours me vient du Seigneur, qui a fait les cieux et la terre. » Psaume 121, versets 1 et 2. Moi aussi, j'élève mes yeux, car je reconnais d'où me vient ma force, et j'admets ta prévenance même quand elle prend la forme de l'ordinaire. Prends ce jour en tes mains, Seigneur. À chaque pas, que je ne compte pas sur la force de mes bras, que je ne me vante pas de ma propre sagesse, que je sois comme un enfant, humble, dépendant, le cœur ouvert. Apprends-moi à faire confiance, à trouver le repos en toi, à ne pas lutter contre le temps, mais à m'abandonner à ta paix. Je ne veux pas commencer cette journée par des plaintes, Père. Je ne veux pas entamer mes conversations dans l'anxiété. Aujourd'hui, je choisis de débuter par l'adoration. Je choisis de me souvenir d'abord de qui tu es. Je choisis la gratitude comme première prière. Car celui qui rend grâce voit plus clairement. Celui qui loue respire plus profondément. Celui qui s'incline devant toi est relevé par ta main. Merci Seigneur pour cette nouvelle opportunité de faire le bien, de pardonner à quelqu'un, de me réconcilier, de me taire quand c'est nécessaire, de parler avec sagesse, de servir avec joie, que mes yeux ne manquent pas les besoins des autres, que mes oreilles soient attentives, que mes mains soient généreuses. Je te remets maintenant tous mes engagements,
chaque tâche planifiée, chaque imprévu à venir, chaque responsabilité qui m'attend, tout est devant ton trône. Tu connais mon agenda mieux que moi. Tu sais ce qui compte vraiment. Alors je t'en prie, aide-moi à discerner, à privilégier l'essentiel, à ne pas me perdre dans les détails, à savoir quand m'arrêter, respirer et prier. Seigneur, si mon cœur commence à s'agiter, rappelle-moi que tu es plus grand que toute mauvaise nouvelle, que ta grâce suffit, que rien ne t'étonne, et que ton amour demeure, même quand tout change autour de moi. Donne-moi cette douce assurance, cette paix venue d'en haut, cette tranquillité que seuls ceux qui te connaissent peuvent expérimenter. Garde mon esprit, Père, que les pensées de doute, de peur ou de colère ne trouvent pas refuge en moi. Que mon intelligence soit renouvelée par ta parole, que mes pensées soient soumises au Christ, que je rejette tout ce qui ne vient pas de toi et que j'accueille tout ce qui nourrit la foi, l'espérance et l'amour. Guide mes pas, Seigneur, je ne veux pas emprunter de raccourcis, je ne veux suivre que ta voie. Même si le chemin est étroit, même si c'est la voie de l'abnégation, je veux être à tes côtés, car être avec toi, c'est toujours être en sécurité, même quand je ne comprends pas. Merci Dieu, de m'entendre avant même que je parle, de m'aimer avant que je te cherche, de m'attendre chaque jour. Aujourd'hui, je désire te rencontrer dès l'aube, non seulement par des mots, mais par mes actions, non seulement par la prière, mais par une totale offrande. Je te donne mon aujourd'hui, mon temps, mes émotions, mon énergie, ma volonté. Tout est tien. Sois avec moi, Seigneur. Ce matin, cet après-midi, cette nuit, sois présent dans les petites décisions, dans les échanges les plus simples, dans les moments intimes. Apprends-moi à marcher avec toi-même lorsque personne ne regarde, à être fidèle dans ce qui est caché, à garder un cœur pur devant tes yeux. Et si jamais j'oublie ta présence au cours de la journée, si je m'égare dans mes occupations, si mon âme s'épuise, alors ramène-moi, attire-moi à toi par ton esprit, touche-moi par ta grâce, ne me laisse pas m'éloigner. J'ai besoin de toi, mon Dieu. J'ai besoin de toi plus que de toute autre chose. Tu es ma toute première pensée aujourd'hui. Et je veux que tu sois ma dernière au coucher du soleil. Car tout commence mieux quand cela commence en toi. Et tout s'achève en paix quand cela finit en toi. Reçois ma gratitude. Reçois ma vie. Reçois ma journée. Je consacre tout à toi. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que je t'ai offert ma gratitude pour les premières heures de ce nouveau jour, maintenant que mon cœur a commencé à s'ouvrir devant ta présence, je ne peux plus rien cacher. Pas devant toi, car tu me connais tout entier. Tu vois ce que nul ne voit. Tu pénètres des pensées que je ne comprends pas moi-même. Et pourtant, tu m'aimes. Aujourd'hui, avant que je n'aille plus loin, avant que je n'ose poser le moindre pas conscient, je me prosterne devant toi, avec humilité, avec vérité, avec repentance, car j'ai failli, Seigneur. Je me suis égaré par des pensées tortueuses, par des paroles qui n'édifient pas, par des réactions qui ne reflètent pas ton esprit. Et je viens ici non pour me justifier, mais pour confesser. Car seul celui qui confesse est atteint par la miséricorde, Proverbe 28, verset 13. Pardonne-moi, Père, pour les moments où j'ai manqué de patience, quand j'ai laissé l'orgueil parler plus fort, quand j'ai réagi avec colère au lieu d'aimer, quand j'ai été prompt à juger mais lent à pardonner. Pardonne-moi pour chaque pensée cachée qui n'était pas pure devant toi, pour chaque intention dissimulée qui ne t'a pas plu, pour chaque regard arrogant, chaque geste égoïste, chaque silence qui fut abandon. Je me repens, Seigneur, avec sincérité, avec douleur dans l'âme, sachant que trop souvent je suis moi-même la cause de la distance entre nous. Ce n'est pas le monde, ce n'est pas l'autre. C'est moi qui dresse les murailles. C'est moi qui ferme le cœur. C'est moi qui endurcis l'esprit.
Et je ne veux plus vivre ainsi. Je ne peux plus vivre ainsi. Je veux redevenir sensible à ta voix. Je veux retrouver les larmes à ta présence. Je veux sentir à nouveau ta main me modelant avec tendresse. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit droit, psaume 51, verset 10. Ne me retire pas ton Saint-Esprit. J'invoque comme David invoquait. Je confesse comme un enfant égaré qui aspire à retrouver son foyer. Je ne désire pas un simple pardon superficiel, mais être lavé de fond en comble. Je veux être restauré au plus profond. Je veux que tu atteignes les racines de mon être et arraches toute impureté cachée. Je reconnais, Père, que bien souvent j'ai essayé d'être fort par moi-même. J'ai trop compté sur ma discipline, sur mon autocontrôle, sur ma morale. Et quand je suis tombé, j'ai compris, sans toi, je ne suis rien. Aucune justice propre ne tient devant ta sainteté. Je ne suis pas sanctifié par mes propres forces. Je ne suis digne par aucun effort. Seule ta grâce me soutient. Seul ton sang me purifie. Seul ton amour me relève. Aujourd'hui, je t'offre non mon meilleur, mais mon pire, car je sais que tu es le seul capable de transformer les cendres en beauté, les ruines en demeure, le deuil en danse. Je te livre ma fatigue spirituelle. Je te livre mes chutes répétées. Je te livre mes péchés d'affection, ceux que j'ai tant de fois promis d'abandonner et qui continuent de m'enchaîner de façon invisible. Libère-moi, Seigneur. Je te le demande de tout mon être. Libère-moi. Brise, au nom de Jésus, tout cycle de culpabilité, toute répétition d'erreur, tout mensonge qui me fait penser qu'il n'y a plus de retour. Ta parole dit, si nous confessons nos péchés, tu es fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute injustice. Première épître de Jean 1, verset 9. Et je crois même quand je ne ressens pas, même quand la honte veut me réduire au silence, même quand l'accusation veut me paralyser, je choisis de croire ta vérité. Et ta vérité dit que ton amour chasse la peur, qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ Jésus, épître aux Romains 8, verset 1. Que ton pardon n'est pas partiel, mais total. Quand tu pardonnes, tu oublies. Tu jettes tout dans la mer de l'oubli. Tu donnes la chance de recommencer. Non parce que je le mérite, mais parce que ton Fils a payé le prix. Parce que sur la croix, il a proclamé « Tout est accompli ». Seigneur, je ne veux rien cacher, je ne veux rien feindre. Tu vois tout, tu sais tout. Tu connais mes péchés avant même que je les commette. Et pourtant tu me donnes la liberté de confesser, d'ouvrir mon âme, de faire jaillir la lumière sur ce qui était dans l'ombre. Car là où il y a la lumière, il y a la vie. Là où il y a une confession sincère, il y a la guérison. Et j'ai besoin d'être guéri, Père. Guéri à l'intérieur, dans mon âme, dans mes émotions, dans mon caractère, dans ce que personne ne voit. Pardonne-moi pour les paroles qui ont blessé, pour les actes qui ont éloigné, pour les décisions prises sans ton guide, pour les jours vécus en pilotage automatique, oubliant que je suis le temple de ton esprit, pour les heures durant lesquelles j'ai laissé des pensées impures, des conversations vaines, des influences toxiques me contaminer. Aujourd'hui, je nettoie les autels de mon âme, j'ôte les idoles, je dégage le chemin de tous les décombres, afin que toi seul habites en moi. Apprends-moi, Seigneur, à vivre dans un repentir constant, non comme un fardeau, mais comme un chemin de restauration. Que je n'attende pas la chute pour me souvenir de toi, que je n'ai pas besoin de souffrir pour revenir à ton cœur. Apprends-moi la sensibilité spirituelle, à entendre ta voix même dans les jours prospères, même quand tout semble parfait extérieurement. Car le pire écart est celui qui reste invisible, et le plus grave péché est celui qui ne suscite plus de repentir. Père, je prie pour une restauration profonde. Je ne veux pas d'une réforme superficielle, mais d'une transformation à la racine. Que chaque recoin caché de mon âme soit visité par ta lumière. Qu'il touche les blessures que j'ai préféré ignorer. Qu'il guérisse les traumatismes qui ont façonné mon comportement. Qu'il me délivre de moi-même.
Je me prosterne non pas parce que je mérite ton pardon, mais parce que je crois qu'il m'est offert, parce que j'ai confiance en ton cœur. Parce que je sais que tu n'écartes pas un cœur brisé et contrit. Psaume 51, verset 17. Le voici mon cœur, Seigneur, brisé, contrit, exposé, sincère, humain, mais prêt à t'appartenir entièrement. Aide-moi à vivre repenti sans être condamné, conscient de mes péchés, mais le regard fixé sur ta grâce. Que ma culpabilité ne m'éloigne pas, mais m'attire vers tes bras. Que la honte ne m'isole pas, mais m'entraîne dans tes étreintes. Que je comprenne enfin que ton amour est plus grand que mon péché. Renouvelle-moi, Seigneur. Remplis-moi de ton esprit. Donne-moi un nouveau cœur, un nouveau départ, un nouveau jour. Que ce matin soit marqué non seulement par le lever du soleil dehors, mais par la renaissance de mon âme en moi. Aujourd'hui, je recommence. Aujourd'hui, je reviens. Aujourd'hui, je t'offre tout de nouveau. Car en toi seul se trouve la restauration véritable. Je te loue parce que tu es le Dieu qui restaure les tombés, le Dieu qui purifie les impurs, le Dieu qui pardonne jusqu'à l'erreur la plus profonde. Je ne puis comprendre cet amour, mais je m'y abandonne et te remercie, avec des larmes de reconnaissance, de ne jamais m'abandonner. Et je prie tout cela non pas en mon nom, mais au nom saint, pur et puissant de Jésus. Amen. Père très saint, après t'avoir remercié pour ce nouveau jour et confessé mes manquements avec un cœur repentant, je m'approche maintenant de toi comme un enfant en quête de direction, comme une âme qui sait qu'elle ne peut avancer seule. Mes yeux sont ouverts sur le jour qui se lève, mais mon cœur ne trouve la paix qu'en toi. C'est pourquoi, avant le moindre pas, avant toute décision, je te prie, guide-moi. Conduis-moi, Seigneur, sur le chemin de la sagesse. Je ne veux pas marcher selon mes impulsions. Je ne veux pas agir sous l'emprise de mon anxiété. Je désire être tenu par ta main. Que les voies qui s'ouvriront devant moi aujourd'hui soient illuminées par ta vérité. Que je n'entre pas par des portes qui paraissent prometteuses, mais cachent des pièges spirituels. Accorde-moi le discernement. Accorde-moi la clarté. Que chaque choix, même le plus ordinaire, soit pris dans la prière. Que je ne m'appuie pas sur ma propre intelligence. Que je ne suive pas des conseils vains, mais que ta voix soit la boussole silencieuse en mon fort intérieur. Comme il est écrit dans ta parole, confie-toi de tout ton cœur à l'Éternel. Ne t'appuie pas sur ta propre intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies, et il aplanira tes sentiers. Livre des Proverbes, 3e chapitre, 5e et 6e versets. Père, j'implore ta sagesse, sagesse dans mes paroles, afin que mes discours édifient plutôt que de détruire. Que ma langue soit assaisonnée de grâce. Donne-moi la force de garder le silence au bon moment et le courage de parler avec assurance lorsque c'est nécessaire. Que mes mots apportent la paix et non la confusion. Qu'il n'y ait en moi ni parole précipitée, ni jugement hâtif, ni sarcasme déguisé. Accorde-moi la maîtrise de la langue, car le pouvoir de vie et de mort réside dans la parole. Accorde-moi la sagesse dans mes actions. Que mes pas soient prudents, fermes et guidés par ton esprit. Que je ne sois pas dompté par la hâte, ni conduit par la vanité. Apprends-moi à attendre au moment opportun, à discerner les instants propices. Que je reconnaisse les signes que tu envoies, même ceux qui se manifestent dans le silence, dans les détails les plus subtils du quotidien. Donne-moi la sagesse dans mes décisions, au travail, dans les échanges, dans les relations, dans les finances, les opportunités et les propositions qui se présenteront. Que je n'échange jamais ta volonté contre ma propre convenance. Que je ne sacrifie pas mes principes pour des gains éphémères. Que je demeure fidèle en chaque choix, même lorsque personne ne regarde, même si cela me coûte. Car ce que je désire par-dessus tout, c'est te plaire, même dans les plus petites choses. Et maintenant, Seigneur, j'appelle aussi ta protection. Protège mon esprit contre les attaques subtiles qui déforment la vérité. Garde mon cœur de la dureté, de l'incrédulité. Délivre-moi des distractions qui m'éloignent de toi.
Préserve-moi des tentations qui paraissent anodines, mais qui peu à peu m'éloignent de la lumière. Scelle mes yeux, Seigneur, pour qu'ils ne voient que ce qui édifie. Scelle mes oreilles, pour qu'elles n'entendent que ta voix. Préserve-moi du mal, de ce que je peux apercevoir et de ce qui reste caché, de ce que je reconnais et de ce que j'ignore. Protège-moi de la violence, de la calomnie, de l'envie et des pièges tendus par ceux qui ne te craignent pas. Envoie tes anges pour entourer ma maison, mon chemin, ma famille. Que tout plan ennemi contre ma vie soit anéanti par le pouvoir du nom de Jésus. Qu'aucune arme forgée ne prospère. Protège mon foyer, Seigneur. Que ton nom repose sur chaque pièce. Qu'il y ait la paix là où le conflit aurait pu éclore. Qu'il y ait l'unité là où l'adversaire a semé la division. Garde le cœur de ceux que j'aime. Protège mes enfants, petits ou grands. Protège mon conjoint ou celui que tu prépares pour moi au moment voulu. Que ton amour soit le fondement de notre relation. Non l'ego, non les désirs passagers, non la crainte. Seulement ton amour. Je te demande aussi protection émotionnelle. Que les blessures du passé ne dictent pas mes comportements. Que mes souvenirs ne soient pas un champ de bataille, mais un terreau de guérison. Protège-moi de moi-même, de mes insécurités, de mes excès, de mon auto-sabotage. Insuffle en moi l'équilibre de ton esprit, la maîtrise de ta présence et la lucidité que ta parole procure. Seigneur, la journée m'attend, les engagements se succèdent, les demandes viendront, mais je veux affronter tout cela avec toi. C'est pourquoi je te prie, dirige-moi, montre-moi ce qui doit être priorisé. Je ne veux pas vivre dans l'angoisse du tout maintenant. Je veux vivre avec un but, dans la paix, avec ordre et sagesse. Que je sache dire oui à ce qui vient de toi et non à ce qui m'en écarte, même si cela paraît séduisant. Accorde-moi la sagesse au travail, Seigneur. Que mes mains soient diligentes, mon esprit créatif, mon comportement intègre. Que je ne m'engage pas dans les commérages, les intrigues ou les ambitions déloyales. Que je porte haut ton nom dans mes courriers, mes réunions, mes paroles. Que je sois un professionnel porteur de lumière, un serviteur fidèle même dans les tâches routinières. Bénis mes collègues, bénis mes supérieurs, bénis ceux qui me guident et ceux qui cheminent à mes côtés. Apprends-moi à écouter et à enseigner. Montre-moi comment recevoir la correction dans l'humilité. Que je sois un artisan de paix là où règne la tension. Que je porte consolation là où il y a de la détresse. Que mon exemple parle non de perfection mais de dépendance à ton esprit. Seigneur, accorde-moi aussi sagesse au sein de ma famille. Que je sois patient avec ceux qui partagent ma vie. Que je ne leur transfère pas le poids de mes déceptions. Que ma présence soit un refuge, non un foyer de tension. Que j'écoute davantage et juge moins. Que j'étreigne plus souvent et critique moins. Que je prie plus et me plains moins. Que j'aime comme tu aimes, sans réserve, sans calcul, sans crainte. Quant aux décisions importantes, Père, celles qui me privent de sommeil et me paralysent, je les remets entre tes mains. Tu sais ce qui s'en vient. Tu connais les conséquences de chaque choix. Tu vois l'invisible. Guide-moi. Parle-moi par ta paix intérieure. Ferme les portes qui ne me sont pas destinées. Ouvre celles dont je n'aurais jamais osé rêver. Mène-moi là où ta présence me précède. Et si tu m'apprends la patience, enseigne-moi à attendre avec foi. Aide-moi, Seigneur, à me comporter aujourd'hui comme ton enfant, à me souvenir que je porte ton nom, que je suis sel de la terre et lumière du monde, que ma demeure n'est pas ici, mais dans ton royaume. Accorde-moi l'équilibre émotionnel, le discernement dans mes échanges et la posture juste sous la pression. Que je ne réponde pas au mal par le mal, mais que je riposte par la grâce. Enfin, Père, couvre ce jour de ta faveur, que, là où mes pas me mènent, ta présence vienne la première. Que je sois conduit par ta sagesse, entouré de ta protection et soutenu par ton esprit. Que jamais je ne prenne une décision sans prière, ne fasse un pas sans paix.
ne prononce une parole sans qu'elle soit filtrée par ton amour. Je ne veux pas simplement vivre un jour de plus, je veux vivre ce jour avec toi. Prends-moi par la main et conduis-moi, comme un enfant confiant en son Père, comme un vase malléable entre tes mains, comme une âme qui sait qu'avec toi, tout trouve son sens, et sans toi, tout se perd. Au nom de Jésus, mon Sauveur, mon Pasteur, mon Seigneur. Amen. Seigneur, aujourd'hui encore, je me présente devant toi, non seulement avec des paroles d'adoration ou des supplications pour les tâches qui m'attendent, mais avec le cœur ferme dans une certitude. Tu es fidèle, même quand tout autour de moi vacille. Tu demeures quand tout semble éphémère. Tu m'aimes, même lorsque le monde me tourne le dos. Et c'est là que je m'appuie maintenant, car il est vrai que certains jours, l'âme ne trouve pas de réponse. Il est vrai que certains matins, le fardeau qui pèse sur ma poitrine est plus lourd que la légèreté de la brise. Et pourtant, je te choisis. Je choisis de croire. Je choisis d'espérer. Je choisis de relever la tête, même lorsque mon corps veut succomber à la fatigue et à la crainte. Parce que je sais, et je proclame avec foi, que le juste vivra par la foi. Habacuc, chapitre 2, verset 4. Oui, Seigneur, je vivrai par la foi, non par la logique, ni par ce que mes yeux peuvent voir. Car tes promesses ne se sont pas encore toutes accomplies. Et si tu as promis, ce n'est qu'une question de temps. Ma part consiste à attendre, attendre avec confiance, attendre avec espérance, attendre sans murmurer. Car ce qui vient de toi n'arrive pas en retard. Il arrive à l'heure exacte, à l'heure de l'éternité. Je sais que dans ce monde, j'aurai des afflictions. C'est ton propre Fils qui l'a dit. Mais il a aussi dit, prenez courage, moi, j'ai vaincu le monde. Évangile selon Jean, chapitre 16, verset 33. Et cette parole résonne en moi comme une consolation et une direction. S'il a vaincu, moi aussi je vaincrai. S'il a traversé la croix et est ressuscité, moi aussi je traverserai mes douleurs avec l'espérance de la gloire. Car il ne m'a jamais promis l'absence de bataille. Il m'a promis sa présence constante en elle. Ainsi, Seigneur, en ce matin, je renouvelle ma foi, cette foi qui vacille parfois, cette foi qui fut un petit grain de moutarde, mais que tu n'as jamais méprisée. Cette foi que les larmes ont voulu étouffer, mais qui aujourd'hui te cherche avec soif. Je m'appuie sur cette foi non comme un bouclier émotionnel, mais comme une certitude spirituelle. Car la foi est la preuve des réalités qu'on ne voit pas. Épître aux Hébreux, chapitre 11, verset 1. Je te remercie pour les afflictions qui m'ont rendu plus fort, pour les nuits sombres qui m'ont appris à chérir l'aube, pour les douleurs qui m'ont fait tomber à genoux. Car en chacune d'elles, j'ai été façonné, poli, rappelé que sans toi, je ne suis rien. Et avec toi, même si tout échoue, même si la figue ne fleurit pas, même si la vigne ne porte pas de fruits, je me réjouirai en l'Éternel, le Dieu de mon salut. Habacuc, chapitre 3, versets 17 à 18. Quand je ne comprends pas, je fais confiance. Quand je suis faible, je me souviens que c'est dans la faiblesse que ta force s'accomplit. Deuxième épître aux Corinthiens, chapitre 12, verset 9. Quand mes mains sont vides, tu les remplis de ta grâce. Quand mon âme est abattue, tu la relèves par ta parole. Quand la peur veut me réduire au silence, ton esprit me relève avec un courage qui n'est pas de moi. Et c'est cette foi que je proclame aujourd'hui. Une foi qui ne dépend ni du climat, ni des circonstances. Une foi qui ne chancelle pas devant des rapports, des diagnostics ou des crises. Une foi plantée en terre éternelle, arrosée par tes promesses, soutenue par les mains qui tiennent l'univers. Je crois qu'aucune larme n'est perdue, qu'aucune douleur n'est vaine, qu'aucun silence du ciel n'est signe d'oubli. Ta parole assure que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Épître aux Romains, chapitre 8, verset 28. Et même si je ne comprends pas comment, même si ma logique faillit, je sais que tu écris une histoire plus grande que tout ce que je peux imaginer. Et pendant que s'écrit cette histoire, je m'accroche à tes promesses. Tu as promis d'être avec moi tous les jours jusqu'à la fin des siècles. Évangile selon Matthieu,
chapitre 28, verset 20. Tu as promis de me garder de tout mal, psaume 121, verset 7. Tu as promis que la nuit peut durer un moment, mais que la joie vient au matin, psaume 30, verset 5. Seigneur, je crois tes paroles. Tu as promis que rien ne pourra me séparer de ton amour, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni le présent, ni l'avenir, ni aucune puissance, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune créature. Épître aux Romains, chapitre 8, versets 38 et 39. Et cela suffit pour que je me lève ce matin avec l'espérance au cœur. Qu'il m'arrive de ne jamais oublier que j'appartiens à toi, que ma vie a un but, que même dans les jours de brouillard, ta lumière brille sur moi, que même quand le monde me tourne le dos, ton visage demeure tourné vers moi, que même si je ne le sens pas, ton amour continue de m'environner, de me couvrir et de me soutenir. Cette espérance ne vient pas des circonstances, elle vient de la croix, du sang versé, de la pierre roulée du tombeau vide, de la promesse de ton retour, de la certitude qu'un jour toute larme sera essuyée, que toute douleur prendra fin, que toute guerre sera remportée, et que nous vivrons avec toi éternellement. Apocalypse, chapitre 21, verset 4. Cette espérance est mon ancre, elle m'empêche de sombrer, elle me tient ferme dans la tempête. Que je ne vive pas ce jour en regardant le vent, mais le Créateur et parfaiteur de ma foi. Épître aux Hébreux, chapitre 12, verset 2. Et si aujourd'hui s'annonce difficile, si de mauvaises nouvelles surviennent, si des épreuves inattendues m'assaillent, si les défis dépassent mes forces, aide-moi à me souvenir que celui qui est en moi est plus grand que ce qui est dans le monde. Première épître de Jean, chapitre 4, verset 4. Rappelle-moi que je ne combats pas seul, que la victoire est déjà scellée au ciel, que ta bannière au-dessus de moi est l'amour, que tu combats pour moi-même quand je ne vois rien. Ravive aujourd'hui mon espérance, Seigneur. Ranime en moi la flamme de la confiance. Que la peur cède la place, que le doute recule, que la foi grandisse, que l'espérance fleurisse, que mon regard s'élève. Car tu es le Dieu qui renouvelle toutes choses, le Dieu qui change les déserts en jardins, le Dieu qui appelle à l'existence ce qui n'existe pas encore, le Dieu qui guérit, restaure, sauve et console. Et même si les vents se lèvent, même si le ciel s'obscurcit, même si les voix disent le contraire, je choisis de croire. Je choisis de te louer au milieu des larmes. Je choisis de te suivre même si le chemin semble étroit. Car ton amour me soutient, et celui qui espère en toi ne sera jamais confondu. Livre du prophète Isaïe, chapitre 49, verset 23. Fortifie aujourd'hui mes mains, affermis mes pas, garde mon cœur, et que ce jour soit vécu dans une foi courageuse et une espérance indestructible, parce que tu es avec moi, et cela suffit. Au nom de Jésus, Amen. Père bien-aimé, nous voilà arrivés ensemble au terme de cette prière matinale. Mais mon cœur sait que cette communion avec toi ne s'arrête pas ici. Car même après le mot « Amen », même lorsque la routine de la journée m'appellera, même lorsque les distractions du monde tenteront d'étouffer ton murmure, je demeurerai auprès de toi, parce que tu es mon commencement, mon chemin et ma fin, et il n'est pas d'heure du jour où je n'ai besoin de toi. Avant que les aiguilles de l'horloge ne tournent, avant que mes engagements ne se déploient, je fais une nouvelle pause et je m'incline, car quelque chose en moi reconnaît que rien n'a plus de valeur que d'être avec toi. Aucune réussite, aucune victoire, aucun plan parfaitement exécuté ne peut égaler le repos que je trouve quand je te confie tout. C'est pourquoi, Seigneur, en cette heure sacrée, le cœur rempli de ta présence, je te rends grâce. Je te remercie pour chaque seconde de ce matin où j'ai pu respirer profondément et me souvenir que ta miséricorde m'a atteint à nouveau. Je te remercie pour les paroles que tu m'as données, pour les vérités que tu m'as rappelées, pour les caresses délicates de ton esprit, aux recoins les plus cachés de mon âme. Je te remercie de m'entendre, même lorsque mes mots ne sont pas encore formés, même quand ma plainte est silencieuse, même quand je ne t'offre que ma douleur, incapable de l'expliquer. Merci Dieu de ne pas me rejeter.
Merci de te pencher pour écouter. Merci de te soucier non pas de la version parfaite de moi-même, mais de qui je suis vraiment. Tu es le seul qui me connaisse pleinement, et pourtant même inconditionnellement. Cela, Seigneur, cela m'humilie, et c'est précisément pour cette certitude, cette grâce imméritée, cet amour qui m'atteint chaque jour, que je consacre désormais ma journée à toi. Oui, Père, avec révérence et humilité, je te dédie chaque instant à venir, chaque rencontre, chaque pas, chaque décision. Je te consacre les chemins que j'emprunterai, les lieux que j'occuperai, les paroles qui sortiront de ma bouche. Que tout en moi soit à toi, non seulement en théorie, mais en pratique. Que ma vie soit un autel visible où ton nom est élevé, où ton amour est reconnu, où ta gloire resplendit. Prends cette journée entre tes mains, Seigneur. Prends mon esprit et transforme mes pensées. Prends mon cœur et aligne mes désirs sur les tiens. Prends mes émotions et équilibre ce qui en moi est instable, impulsif, fragile. Prends mon corps et fais de chacun de mes gestes, de chacun de mes regards, de chacun de mes mouvements, un instrument de bénédiction. Je ne veux pas vivre pour moi-même aujourd'hui. Je veux vivre pour toi, par toi, totalement livré à toi. Je ne veux pas porter des fardeaux qui ne sont pas miens. Je ne veux pas marcher guidé par de vieilles peurs. Je veux faire confiance. Je veux me reposer. Je veux vivre dans la légèreté de ton amour et la fermeté de ta parole. Et Seigneur, plus que te demander quelque chose de nouveau, aujourd'hui je te supplie d'œuvrer sans cesse en moi. Transforme-moi encore et encore, non seulement dans les grandes choses, mais jusque dans les détails. Façonne mon caractère, affine mes gestes, corrige mes pas, travaille en moi pendant que je travaille, parle-moi pendant que j'écoute les autres. Transforme-moi tout au long de ma journée, car le miracle le plus profond est celui qui nous façonne peu à peu à ton image. Je ne veux pas seulement bien commencer ce jour, je veux le finir mieux. Je ne veux pas seulement sentir ta présence maintenant, je veux y demeurer constamment. Je ne veux pas seulement vivre une belle journée, je veux vivre un jour saint, mis à part, consacré, transformé. Et si, à un moment donné, j'oublie tout ce que je t'ai dit ici, si la précipitation vole ce que tu as planté en moi, si la peur étrangle ma foi, si la fatigue me fait taire, alors, Esprit Saint, rappelle-le-moi. Rappelle-moi ta promesse. Rappelle-moi la croix. Rappelle-moi ta fidélité. Rappelle-moi qui je suis en toi. Et si je tombe, relève-moi. Si je me perds, retrouve-moi. Si je me tais, appelle-moi. Si je me distrais, attire-moi de nouveau vers toi. Car je suis à toi, entièrement à toi. Tu es mon lieu de repos, tu es mon rocher, tu es mon Père, et je suis ton enfant. Et tout ce que j'ai, tout ce que je suis, tout ce que je vivrai, je te l'offre avec confiance et reconnaissance. Aujourd'hui, Seigneur, je ne te demande aucune garantie. Je t'offre ma confiance. Je ne te réclame aucune explication. Je t'offre ma soumission. Je n'exige aucun miracle. Je t'offre ma foi. Car je sais, tout ce que tu fais est bon, et tout ce que tu permets a un but. Ta bonté me couvre. Ta présence m'enveloppe. Ta grâce me suffit. Ta main me soutient et ton amour me garde. Ainsi, je consacre ce jour comme un acte de foi. Je consacre mon temps comme une semence. Je consacre mon cœur comme un autel. Je consacre mon chemin comme un témoignage. Je consacre ma vie comme une offrande vivante, sainte et agréable à toi. Romains 12, verset 1. Et devant le ciel et la terre, devant le visible et l'invisible, devant tout ce qui peut advenir en ce jour, je déclare, je fais confiance au Seigneur, j'appartiens au Seigneur, je repose en le Seigneur, et je marcherai avec le Seigneur, quoi qu'il arrive. Et ainsi, avec la paix dans le cœur, la foi renouvelée et l'espérance allumée, je termine cette prière par un « Amen » qui porte toute mon âme. Amen, parce que je crois. Amen, parce que je m'abandonne. Amen, parce que je t'aime. Amen.
parce que je te fais confiance. Et maintenant, les pieds fermes et les regards levés, je proclame avec conviction, le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Psaume 23, verset 1. Seigneur, maintenant que je t'ai donné mon âme, ma vie et ma journée, maintenant que je t'ai remis mes combats et mes espérances, je reviens vers toi, non pas pour parler de moi, mais pour parler des autres, de ceux qui m'entourent, de ceux que je connais et de ceux que je ne verrai jamais, mais qui comptent pour ton cœur autant que moi. Car je sais que ta grâce ne connaît pas de frontières, ton amour ne reconnaît pas de murs, ta miséricorde est abondante, et elle est offerte à tous ceux qui crient vers toi. C'est pourquoi, Père, en ce moment, je me tiens dans l'intercession pour ceux qui, peut-être aujourd'hui, n'ont même pas la force de prier. Je prie pour les épuisés, pour les blessés, pour les oubliés. Je prie pour ceux qui ont perdu un être cher récemment et qui se sont réveillés ce matin le cœur brisé, sans savoir comment continuer. Je prie pour ceux dont les chambres sont remplies de silence et dont les maisons manquent de présence. Seigneur, console les affligés de ton réconfort. Tu es celui qui essuie les larmes, qui embrasse sans main visible, qui apaise les cœurs sans bruit. À ceux qui pleurent, donne le réconfort. À ceux qui ne peuvent se lever du lit, donne un nouveau souffle. À ceux qui disent « Je n'en peux plus », accorde un nouveau départ. Tu as dit que tu es proche de ceux qui ont le cœur brisé et que tu sauves ceux qui ont l'esprit abattu. Psaume 34, verset 18. Visite à présent les lits où la douleur s'est installée. Les hôpitaux, les unités de soins intensifs, les couloirs froids des urgences, les chambres où la souffrance règne. Entre, Seigneur. Touche de tes mains les corps affaiblis. Touche par ta présence les âmes désespérées. Guéris, ô Dieu, non seulement physiquement, mais aussi émotionnellement. Guéris ceux qui ne savent plus rêver, qui n'espèrent plus la guérison, qui ont abandonné trop tôt. Relève ceux qui sont prostrés. Apporte soulagement à ceux qui gémissant. Tu es le même hier, aujourd'hui et à jamais. Hébreux chapitre 1, verset 1. Et je crois que la puissance qui guérissait autrefois agit toujours aujourd'hui. Père, j'intercède pour chaque malade, ceux dont je connais les noms et ceux dont toi seul connais les noms. Aucune maladie n'est trop petite, aucun diagnostic n'est trop grand pour toi. Tu es le médecin des médecins. Et même si le corps n'est pas guéri immédiatement, que leur esprit soit renouvelé par l'espérance. Qu'ils ressentent, où qu'ils se trouvent, une présence sainte, une paix qui surpasse toute intelligence, la certitude de ne pas être seul, une force inexplicable qui ne peut venir que de ton esprit. Seigneur, je prie aussi pour ceux qui ne luttent pas aujourd'hui contre la souffrance physique, mais contre les tourments intérieurs. Ceux qui sourient à l'extérieur et s'écroulent à l'intérieur. Ceux qui sont au bord de décisions difficiles ou au bord de l'effondrement. Ceux qui cachent leur combat derrière un masque de normalité, mais qui sont sur le point d'abandonner. Dieu d'amour, touche ces cœurs silencieusement affligés. Donne-leur la paix qui dépasse tout entendement. Soutiens-les de ton bras puissant. Ne permets pas qu'ils abandonnent, Seigneur. Pas maintenant. Je te présente aussi ceux qui se sont égarés, ceux qui se sont éloignés de la foi, ceux qui ont marché un jour avec toi, mais qui ont dévié du chemin. Ceux qui ont été blessés par des religions, par des responsables, par des paroles malveillantes, et qui aujourd'hui craignent même de prononcer ton nom. Seigneur, ramène-les par ta grâce. Attire-les par les liens de l'amour. Fais-leur comprendre que tu n'es pas une institution, un bâtiment, une théorie. Tu es le Père qui attend toujours sur le pas de la porte. Le Père qui court lorsqu'il voit son enfant revenir. Luc chapitre 15. Touche, Seigneur, ceux qui vivent dans le péché sans s'en rendre compte. Ceux qui avancent en pilotage automatique, sans percevoir qu'ils perdent leur âme. Envoie-leur des messagers, des signes, des rêves, qu'ils entendent ta voix, même en un murmure au milieu de la foule. Lève des intercesseurs pour eux. Lève des amis véritables qui les aimeront assez pour dire la vérité avec compassion. Donne-leur faim de ta parole.
Donne-leur soif de ta présence. Libère ceux qui sont prisonniers des vices, du mensonge, des cercles destructeurs. Que la lumière de l'Évangile brille dans les recoins sombres de leur âme, et que ton salut atteigne les perdus, ceux qui se croient trop forts pour croire, ceux qui se disent autosuffisants, ceux qui pensent qu'il est déjà trop tard. Seigneur, je prie pour ceux qui se sont réveillés aujourd'hui en captivité émotionnelle, les femmes dans des foyers violents, les enfants qui grandissent sans amour, les hommes qui se cachent derrière des masques de force alors qu'ils sont brisés à l'intérieur. Atteins ceux qui vivent sous oppression, libère ceux qui vivent sous la menace, protège ceux qui sont exposés à la méchanceté. Envoie délivrance, Père, envoie secours, envoie paix. Je prie aussi pour les missionnaires dans des lieux difficiles, ceux qui ont tout quitté pour proclamer ton nom. Fortifie leurs mains, renouvelle leur foi, protège-les des attaques visibles et invisibles. Et que chaque semence plantée dans les larmes porte du fruit en son temps. Je prie pour les dirigeants spirituels sincères qui s'épuisent en prière, qui conduisent avec vérité, qui portent le poids de nombreuses âmes. Fortifie-les, Seigneur. Protège-les de la vanité, de l'épuisement, de la solitude. Garde leur famille, leur cœur, leur intégrité. Seigneur, j'intercède maintenant pour les familles en crise, les mariages au bord de la rupture, les parents et les enfants qui ne se parlent presque plus, les foyers divisés par l'orgueil, les blessures ou le silence. Père, tu es spécialiste de la restauration. Apporte réconciliation là où il y a éloignement. Apporte dialogue là où se dressent des barrières. Apporte pardon là où il y a des blessures. Fais de la maison un lieu de guérison, non de conflit. Je prie aussi pour ceux qui œuvrent dans les services publics, la santé, la sécurité, l'éducation. Ceux qui s'épuisent pour beaucoup, mais qui sont souvent oubliés de beaucoup. Donne-leur vigueur, protège-les du découragement, et qu'au milieu du chaos du monde, ils puissent ressentir ta sollicitude quotidienne. Enfin, Seigneur, j'intercède pour le salut des âmes, car je sais que le plus grand miracle est de voir quelqu'un recevoir la vie éternelle, voir un cœur endurci être brisé, voir un passé souillé être lavé par le sang de Christ. Que ton esprit convainque, que ton amour atteigne, que les écailles tombent, et que des vies soient délivrées de la mort spirituelle, qu'elles viennent à toi des quatre coins de la terre, par tous les chemins, dans toutes les langues, car tu veux que tous soient sauvés et parviennent à la connaissance de la vérité. Première épître à Timothée 2, verset 4. Seigneur, porte cette prière là où je ne peux pas aller. Fais-en ce que je ne pourrai jamais accomplir. Que chaque mot prononcé ici porte le poids de ta compassion et la puissance de ta volonté. Je ne prie pas pour moi maintenant, je prie pour les autres. Et je sais que, quand j'intercède, je suis moi-même renouvelé, car celui qui arrose sera lui-même arrosé. Proverbe 11, verset 25. Ainsi, le cœur soumis, plein d'amour pour le prochain et de foi en ton action, je te remets chaque nom que je n'ai pas prononcé, mais qui est devant toi. Et tout cela, je le prie non en mon nom, mais au nom de Jésus-Christ, l'unique Sauveur, l'unique chemin, l'unique vérité, l'unique vie. Amen. Seigneur mon Dieu, aujourd'hui, je ne viens pas te demander, je ne viens pas implorer, je ne viens ni me justifier, ni argumenter. Aujourd'hui, Père, je viens te louer comme le Créateur de toutes choses, te louer avec l'âme éveillée, les yeux attentifs, le cœur prosterné. Te louer non seulement par des paroles, mais par l'admiration, la révérence, l'émerveillement. Car, Seigneur, comment ne pas te louer? Comment contempler le ciel, cette vaste toile azur, et ne pas reconnaître la signature de ta gloire? Comment voir l'aube teinter l'horizon de lumière, et ne pas percevoir que ton doigt a coloré le jour? Comment entendre les oiseaux chanter à l'aurore, et ne pas reconnaître que chaque note est une prière vivante?
Tu as créé toutes choses avec puissance et dessein. Et malgré tant de grandeur, tu ne négliges pas les moindres détails. Tu connais le nom des étoiles, et tu connais aussi le nom du plus petit de tes enfants. Tu mesures les cieux de la paume de ta main, et tu essuies, avec soin, chaque larme qui tombe sur l'oreiller. Tu as insufflé la vie dans l'univers, et tu insuffles la vie en moi chaque matin. Grand est le Seigneur, et digne de louange. Psaume 145, 3. Et aujourd'hui, Seigneur, je veux te célébrer de toute ma vie. Je veux t'exalter par des yeux qui remarquent. Je veux te glorifier par le silence qui contemple. Le Seigneur a revêtu les montagnes de majesté. Les arbres déploient leurs branches comme des bras en adoration. Les rivières coulent comme des louanges liquides. Le vent murmure des prières dans les feuilles. La pluie tombe comme une bénédiction qui arrose la terre et l'âme. Chaque création révèle quelque chose de toi. La solidité des montagnes exprime ta stabilité. La douceur de la rosée parle de ta tendresse. Le cycle des saisons révèle ta sagesse. Le battement de chaque être vivant révèle ta présence constante. Et moi, créature faite de poussière, animée par ton souffle, je te loue, Seigneur. Non parce que je comprends tout, mais parce que je reconnais que rien n'existe hors de toi. Tout ce qui est beau, tout ce qui est pur, tout ce qui est vivant émane de toi. Tu es la source, tu es l'auteur, tu es le Seigneur de toutes les œuvres. Merci, Père, pour les matins silencieux où le ciel parle sans mots. Pour le soleil qui réchauffe fidèlement sans jamais manquer sa mission. Pour la lune qui gouverne les nuits, rappelant qu'il y a toujours une lumière sous ton commandement, même dans l'obscurité. Pour les étoiles, innombrables, comme tes promesses, nombreuses, fermes, toujours présentes, même quand nous ne les voyons pas. Tu vais les lys des champs de plus de gloire que les rois. Tu nourris les oiseaux avec générosité. Tu diriges les marées avec précision. Tu commandes au tonnerre et limites les mers. Qui donc, Seigneur, est semblable à toi? Il n'existe aucun artiste capable de t'imiter. Aucun scientifique ne peut te comprendre entièrement. Aucun roi ne peut te remplacer. Aucune créature ne peut t'atteindre. Tu es au-dessus de tout et en même temps si proche que tu habites dans le cœur de ceux qui t'aiment. Et malgré toute ta grandeur, tu t'intéresses aux moindres détails de mon existence. Tu vois le cheveu qui tombe. Tu connais mes pensées avant que je les formule. Tu lis mes émotions avant même que je les comprenne. Tu prépares la terre pour la récolte et tu prépares mon cœur à grandir. Tu m'encercles par derrière et par devant, et sur moi, tu poses ta main. Psaume 139, 5. Qui suis-je, Seigneur, pour mériter une telle attention? Je ne suis qu'un parmi des milliards, une goutte au milieu de l'océan. Mais pour toi, je suis unique, je suis aimé, je suis à toi. C'est pourquoi je te loue, non seulement pour ce que tu as fait à la création, mais pour ce que tu fais en moi. Tu me renouvelles quand je suis épuisé. Tu me corriges quand je dévie. Tu me protèges quand je suis distrait. Tu m'attends quand je suis en retard. Tu m'accueilles quand je reviens. Tu m'as sauvé. Tu m'as racheté. Tu me transformes, jour après jour. Œuvre continue entre tes mains. Et même quand je ne vois pas, même quand je ne comprends pas, même quand tout en moi vacille, tu restes Dieu. Aujourd'hui, Père, je veux te louer pour tes œuvres invisibles, pour les délivrances que je n'ai pas perçues, pour les anges que tu as envoyés en silence, pour les noms qui ont été salués, pour les douleurs qui ont empêché des chutes plus graves, pour les retards qui m'ont épargné des accidents, pour les prières que je n'ai pas prononcées, mais dont ton esprit a intercédé pour moi par des soupirs inexprimables. Romains 8, 26. Je veux te louer pour les bénédictions sans forme, pour la paix qui me visite à l'improviste, pour l'espérance qui renaît dans les vallées, pour le pardon qui me couvre, pour la grâce qui m'atteint, pour l'amour qui me transforme. Chaque respiration que j'exhale est ton œuvre, chaque battement de mon cœur est ton miracle,
Chaque matin est ton cadeau. Chaque seconde de vie est une extension de ta miséricorde. Le Seigneur n'a pas seulement créé l'univers, il le soutient, il ordonne au cycle, il équilibre le cosmos. Et pourtant, il me voit, il m'écoute, il me comprend. Et cela me suffit pour t'adorer de tout mon être. Aujourd'hui, Père, je veux vivre dans la louange. Non seulement par la musique, mais par ma posture. Des décisions qui t'honorent, des mots qui t'exaltent, des actions qui reflètent ton caractère, des yeux qui aperçoivent ton doigt dans chaque détail du quotidien. Je veux m'arrêter pour contempler les couleurs du ciel, m'émerveiller devant le sourire d'un enfant, percevoir ta gloire dans l'odeur du pain, dans le chant des oiseaux, dans l'étreinte d'un ami. Reconnaître ta majesté dans l'ordinaire, ta présence dans le banal, ta beauté dans la simplicité. Parce que tu es Dieu, Dieu des hauteurs et des petites choses, Dieu de l'infini et de l'instant, Dieu des constellations et des petits cœurs comme le mien. Ainsi, prosterné, émerveillé devant ta création, je te loue, de toute mon âme, de tout mon souffle, de tout ce que je suis. Comme le psalmiste l'a chanté, bénis l'Éternel, ô mon âme, et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Psaume 103, 1. Je te glorifie, Seigneur, car tu es digne. Je t'exalte, car tu es éternel. Je t'adore, car il n'y a personne comme toi. Et aujourd'hui, je veux que ma louange ne s'éteigne jamais, que ma vie soit un cantique continu, que ma bouche ne se ferme jamais pour reconnaître ta main en toutes choses. Si même les cieux proclament ta gloire, si même les montagnes t'exaltent, si même la mer t'obéit, alors moi aussi, façonné à ton image, je te louerai avec intelligence et vérité de tout mon cœur. Que ma louange soit un parfum agréable devant toi, non pas pour sa perfection, mais pour sa sincérité, non pas pour sa sonorité, mais pour la profondeur de mon être, car tu es digne, Seigneur, digne de ma louange, digne de ma vie, digne d'être exalté aujourd'hui et à jamais. Au nom de Jésus-Christ, mon Créateur, Rédempteur et Seigneur. Amen. Seigneur mon Dieu. En ce matin, je reviens me prosterner devant toi, non pas comme quelqu'un qui répète des mots, mais comme quelqu'un qui supplie véritablement. Car je sais à quel point je suis fragile, combien ma chair peut chanceler, combien mon cœur, bien qu'il t'aime, peut encore pencher vers des chemins qui ne t'honorent pas. Et c'est pour cela que je suis ici, Seigneur, avec les pieds dépouillés de toute autosuffisance. Les mains tendues, non pas pour obtenir un bien matériel, mais pour recevoir ce qui est éternel, la force. Une force qu'on ne trouve pas dans le monde, une force qui ne vient pas de moi, une force qu'aucune technique ni discipline ne peut fabriquer, une force qui ne vient que de toi, la force spirituelle. Père, j'ai besoin de puissance intérieure, j'ai besoin de cette forteresse invisible qui me soutient quand personne ne voit. J'ai besoin de la fermeté qui résiste au murmure de la tentation. J'ai besoin du courage de dire non à ce qui séduit, à ce qui trompe, à ce qui paraît doux, mais cache le poison. J'ai besoin de la sagesse pour choisir tes voies, même si elles sont étroites, lentes ou difficiles. Aide-moi, Seigneur, à demeurer ferme, à ne pas me vendre pour des applaudissements, à ne pas m'incliner devant les offres faciles, à ne pas troquer mes valeurs pour la convenance, à garder les yeux sur toi quand tout autour veut me distraire, à dire la vérité lorsque mentir paraît plus pratique, à préserver la pureté de mon cœur quand l'amertume cherche à s'y glisser, à marcher dans la lumière quand les ténèbres sont plus attirantes. Seigneur, je sais que la vie est un champ de bataille invisible, et je ne réalise pas toujours que je suis en guerre. Parfois, l'ennemi ne vient pas avec un trident, mais avec un sourire. Il n'apporte pas des menaces, mais des promesses. Et si je ne suis pas ferme, je tombe. C'est pourquoi, Père, revêt-moi aujourd'hui de ton armure spirituelle. Revêt-moi de la ceinture de la vérité, pour que je ne sois pas séduit par le relativisme ou de savantes tromperies, et pour que je reste inébranlable dans ce que je sais être juste, même si cela m'isole ou me coûte.
Revêt-moi de la cuirasse de la justice, pour que mon cœur soit protégé contre l'orgueil, l'injustice et l'indifférence, et pour que je vive avec intégrité, même quand personne ne regarde. Chausse mes pieds de la préparation de l'évangile de la paix, pour que je n'apporte pas la discorde, mais la réconciliation, pour que mes pas soient source de consolation, non de conflit, et pour que je réagisse non pas comme le monde réagit, mais comme ton enfant doit le faire. Donne-moi le bouclier de la foi, pour que je puisse éteindre tous les traits enflammés du malin, les traits du doute, de la peur, des tentations déguisées en opportunités. Qu'aucun de ces traits ne me blesse, que ma foi soit vivante, active et ferme. Pose sur ma tête le casque du salut, garde mes pensées et mon esprit à l'abri de l'anxiété, de la comparaison, de la crainte. Que je pense comme un sauvé, que j'agisse comme un racheté, et que je me souvienne en tout instant à qui j'appartiens. Enfin, donne-moi l'épée de l'esprit, ta parole, qu'elle soit acérée sur mes lèvres, pour que je sache l'employer contre toute accusation, toute fausseté, toute séduction. Pour que je proclame tes promesses avec foi, que je résiste au mal avec autorité céleste, et que j'avance aujourd'hui armé de toi. Seigneur, tu me connais. Tu sais où mon âme est encore vulnérable. Tu entends les voix qui m'atteignent. Tu connais les désirs qui me mettent à l'épreuve. Renforce-moi donc là où je suis faible. Soutiens-moi dans les penchants que je n'ai pas encore entièrement vaincus. Corrige-moi lorsque je m'écarte, même d'un millième de millimètre. Ramène-moi vers toi avec amour, mais aussi avec fermeté. Apprends-moi à combattre sans perdre ma douceur, à résister sans durcir mon cœur, à être ferme sans être dur, à garder la foi sans perdre la compassion. Père, je ne veux pas être seulement connaisseur de ta parole, je veux en être un praticien. Je ne veux pas seulement paraître ton enfant devant les hommes, je veux l'être réellement, même quand personne ne regarde. Je veux être fidèle dans le secret, cohérent dans l'intime, intègre en coulisses. Fortifie mon caractère, fortifie ma conscience, fortifie ma volonté de choisir le bien, même quand c'est difficile, même quand cela fait mal, même quand cela coûte. Et Seigneur, fortifie aussi mon amour pour toi, car je ne résisterai pas à la tentation par crainte du châtiment ou désir de récompense, mais parce que je t'aime, parce que je ne veux pas attrister ton cœur, parce que je ne veux pas rompre cette intimité que nous bâtissons. Car quand j'aime véritablement, le péché perd tout attrait, il perd sa force, il perd son pouvoir, il perd son charme. Accrois mon amour pour toi, Seigneur. Accrois ma soif de ta présence. Accrois mon zèle pour ta sainteté. Accrois ma soif de ta vérité. Accrois ma conscience d'être toujours sous ton regard. Délivre-moi de l'illusion, de la tiédeur spirituelle, de la distraction, de la pilote automatique. Réveille-moi au combat, éveille mon âme, ravive mon esprit. Et si aujourd'hui je fais face à des tentations subtiles, celles qui se déguisent en bonnes idées, que ton esprit m'avertisse, que ta parole me rappelle, que ta présence me convainque. Et si, à un moment donné, je faiblis, si ma chair l'emporte, si mes paroles ou mes actes t'affligent, que je me tourne vers toi immédiatement, sans fuir ni me cacher, que je m'humilie, que je me repente et que je revienne, car la fidélité ne se mesure pas à l'absence de chute, mais à la disposition de se relever. Aide-moi, Seigneur, à rester fidèle, même si je marche seul, même si d'autres abandonnent, même si je ne vois pas de récompenses immédiates, même si je ne comprends pas tous tes desseins. Que ma fidélité ne dépende pas des circonstances, mais de ma décision quotidienne de t'aimer par-dessus tout. Aujourd'hui, Père, je te demande, fortifie mon esprit, garde mon cœur, purifie mon intelligence, sanctifie mes yeux, filtre mes paroles, dirige mes pas. Fais de moi un homme ou une femme qui t'honore, te représente avec vérité, te glorifie par son comportement, t'exalte par son caractère, t'aime de tout son être. Revêt-moi de l'armure de la fermeté spirituelle. Accorde-moi la vigilance de ceux qui te connaissent, la persévérance de ceux qui attendent ton retour, l'espérance de ceux qui savent qu'il vaut la peine de demeurer.
Et ainsi, revêtu de ta présence, fortifié par ta parole et soutenu par ta grâce, je commence ce jour, la tête haute, le cœur soumis, prêt à combattre, prêt à résister, prêt à t'honorer. Au nom de Jésus-Christ, mon exemple de sainteté, mon modèle de fidélité, ma source de force. Amen. Seigneur mon Dieu, en ce matin encore, je reviens devant toi non pas avec empressement, ni avec anxiété, mais avec l'âme ouverte, le cœur exposé, avec ce profond besoin de trouver mon repos en toi. Car malgré tout ce que je t'ai déjà remis, malgré tout ce que je t'ai déjà consacré, demeure en moi une agitation subtile que toi seul connais et que seul ton esprit peut apaiser. C'est pourquoi, Père, je te demande, donne-moi la paix, mais pas une paix quelconque, pas cette tranquillité fragile fondée sur des choses éphémères, sur ce que les yeux voient ou ce que les oreilles entendent. Je te prie pour la paix qui surpasse toute intelligence. Philippiens chapitre 4, verset 7. Celle qui ne chancelle pas devant les mauvaises nouvelles. Celle qui demeure quand tout s'effondre autour de moi. Celle qui ne peut émaner que de ton cœur vers mon âme. Tu as dit, Jésus, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, je ne vous donne pas comme le monde donne. Jean chapitre 14, verset 27. Je te remercie pour cette promesse, car le monde m'offre tant de fausses versions de la paix, un peu de confort, un peu de distraction, une trêve passagère dans le chaos. Mais tout cela passe, s'épuise et déçoit. Seule ta paix est assez profonde pour apaiser les tempêtes en moi. Seule ta paix peut pénétrer les recoins sombres de mon âme et y faire régner un silence sacré. Seule ta paix me permet de m'allonger et de dormir en sécurité, même si la guerre n'est pas terminée. C'est cette paix que je recherche aujourd'hui. C'est pour cette paix que je supplie. Tu es le prince de la paix. Ésaïe chapitre 9, verset 6. Là où ton royaume s'établit, la peur recule, l'anxiété se tait, et l'âme trouve un refuge. Règne sur moi, Seigneur. Règne sur mes pensées. Règne sur mes émotions. Règne sur ces sentiments que je ne parviens pas à nommer. Règne sur les situations non résolues. Règne sur ce qui me vole le sommeil. Apprends-moi à me reposer, même sans comprendre, même sans voir, même sans contrôler. Apprends-moi à te faire une confiance véritable, non seulement par des mots, mais par une offrande concrète de ma vie. Seigneur, enseigne-moi à m'apaiser, ne pas lutter contre le temps, ne pas répondre au chaos par davantage de chaos, ne pas tenter de tout résoudre de mes propres forces. Tu as dit, arrêtez, et sachez que je suis Dieu. Psaume 46, verset 10. Je te prie, calme la tempête qui gronde en moi. Que le vacarme du monde n'étouffe pas ta voix. Que l'agitation du jour ne me vole pas mon âme. Que la pression pour être fort ne m'éloigne pas de ta grâce. Que le désir de tout gérer n'anéantisse pas le privilège de me reposer en toi. Et avec cette paix que je te demande, Seigneur, je te demande aussi la joie. Mais pas une joie superficielle, pas une euphorie éphémère, pas une joie tributaire des applaudissements, des résultats, des circonstances. Je te prie pour la joie qui vient d'en haut, la joie fruit de ton esprit. Galates chapitre 5 verset 22. La joie qui jaillit même dans le désert, qui fleurit au milieu de la perte, qui chante malgré la douleur, qui danse même quand les larmes tombent. Cette joie n'est pas tapageuse, mais profonde. Elle n'est pas scandaleuse, mais solide. Elle n'a pas besoin de public, car elle habite le lieu secret de ta présence. Rénove en moi cette joie, Père, la joie du salut, la joie d'appartenir à toi, la joie de vivre chaque jour dans la certitude que tu prends soin de demain, la joie de savoir que ma vie est cachée en Christ, la joie de reconnaître que, même si tout change, tu ne changes pas. Donne-moi des yeux pour contempler ta bonté dans les petites choses, l'arôme du café, le sourire d'un proche, le ciel qui s'éclaircit après la pluie. Apprends-moi à savourer l'instant, à trouver de la grâce dans le quotidien, à célébrer sans raisons humaines, car il y a une raison éternelle, tu es avec moi. S'il y a de la douleur, que je ne manque pas de paix. S'il y a du deuil, que je ne manque pas de consolation. S'il y a de la déception,
que je ne manque pas d'espérance. S'il y a du silence, que je ne manque pas de foi. Apaise l'âme qui veut courir. Désarme le cœur prêt à combattre sans cesse. Dissipe les tensions ancrées avant même que le jour ne commence. Et si les nouvelles sont mauvaises, si les gens déçoivent, si les plans échouent, que ma paix demeure intacte, car elle ne repose pas sur des choses, mais sur toi, toi qui es la roche, la stabilité, le refuge, ma paix. Tu garderas dans une paix parfaite l'esprit qui s'appuie sur toi, car il se confie en toi. Ésaïe chapitre 26, verset 3. Affermis mon dessein en toi. Affermis mon regard. Affermis mes pas. Affermis mon cœur. Et si, au cours de la journée, ma paix vacille, si je perds l'équilibre, que je revienne vite à toi, que je respire profondément, que je me souvienne de qui tu es, que je te parle là même, au milieu de la course, même en silence. Tu es ma paix, Jésus, et là où tu es, aucun chaos ne me domine, aucune ombre ne m'engloutit, aucune détresse ne me définit, aucune tristesse ne me vainc. Quant à la joie, qu'elle ne dépende pas de la reconnaissance, ni de la stabilité, ni de la sécurité financière, ni des présences toujours assurées. Qu'elle vienne de ton esprit et de lui seul. Rends-moi joyeux au fond du cœur, même quand le visage est grave, même quand l'âme est fatiguée, même quand tout semble terne, que la joie vive en moi. Que cette joie soit ma force. Néhémie chapitre 8, verset 10. Mon carburant, mon soutien, car la plus grande joie ne se trouve pas dans ce que je reçois, mais dans ce que je deviens avec toi. Aujourd'hui, Père, je te remets ma paix et ma joie. Je te demande qu'elles prennent racine en toi, non en ce qui peut faillir, non en ce qui peut s'épuiser, mais en toi, l'Éternel, le fidèle, l'immuable. Que ce jour, ta paix coule en moi comme un fleuve inépuisable, et que ta joie déborde comme une source intarissable, et là où je passerai, que les gens ressentent quelque chose de différent. Non à cause de moi, mais à cause de toi. Que ta paix guérisse, que ta joie inspire, que ta présence transforme. Ainsi, Seigneur, je débute ce jour, non pas insensible aux difficultés, mais rempli de paix, non pas aveugle à la souffrance, mais habité de joie, car celui qui te connaît peut bien pleurer. Mais il sait que le matin ramène la joie. Psaume chapitre 30, verset 5. Voilà mon matin, voilà mon nouveau commencement, voilà ma prière. Au nom de Jésus-Christ, Prince de la paix, source de la joie éternelle. Amen. Seigneur mon Dieu, je suis parvenu jusqu'ici, mot après mot, prière après prière, offrande après offrande. Et maintenant, le cœur plus apaisé, l'âme davantage accordée à ta volonté, je reviens à toi. Non pas pour demander quelque chose de nouveau, mais pour réaffirmer ce qui est déjà gravé en moi. Je suis à toi, et ma vie ne m'appartient pas. Mon temps, mes talents, mon histoire, mes douleurs et mes joies, tout est tien. Et si je respire encore ce matin, c'est parce qu'il y a un dessein. Et ce dessein, c'est de te glorifier. Seigneur, je ne suis pas né par hasard. Je n'ai pas été créé pour mener une existence égoïste centrée sur moi-même. J'ai été appelé. J'ai été mis à part. J'ai été racheté à un prix élevé, le sang de Jésus, pour vivre une vie en mission. Et aujourd'hui, je déclare de tout mon être, je veux vivre pour t'honorer. Je ne suis pas ici pour passer inaperçu. Je suis là pour refléter ta lumière, pour apporter ta présence là où règnent les ténèbres. Pour annoncer ton évangile par des paroles, oui, mais surtout par ma vie. Apprends-moi, Seigneur, à vivre avec un but dans chacun de mes gestes. Que mon existence ne soit pas seulement survie, mais mission vivante. Que je me réveille chaque jour en sachant que je suis ambassadeur de ton royaume. Que mes actes portent ton nom. Que mes pas ouvrent un chemin pour que d'autres te rencontrent. Je ne veux pas gaspiller cette vie. Je ne veux pas passer mes jours dans ce qui périt, ce qui distrait, ce qui vole l'attention de l'éternité. Je veux investir mon temps dans l'amour, la compassion, le service, la vérité. Je veux marcher les yeux fixés sur Jésus, l'auteur et le consommateur de ma foi.
Hébreux 12, verset 2. Seigneur, fortifie en moi la conscience de cet appel, pas nécessairement vers une chair, pas nécessairement devant une foule, mais vers la fidélité, être lumière au supermarché, être paix dans les embouteillages, être douceur à la maison, être vérité au travail, être espérance dans les conversations. Rappelle-moi, Père, que le ministère ne commence pas sur une scène, il commence dans un acte. Que l'évangile n'est pas seulement ce que l'on prêche, c'est ce que l'on vit, et que le plus grand message que quelqu'un puisse lire en moi, c'est la façon dont je traite les autres quand personne ne regarde. Que ma vie proclame ton nom en silence. Que mon attitude prêche avant même mes paroles. Que je sois le reflet du Christ, non pas seulement le dimanche, mais à chaque seconde. Père, je te remets ma mission. Qu'elle soit grande ou petite aux yeux des hommes, qu'elle soit profonde et vraie devant toi, même si c'est pour semer une seule graine dans un cœur, même si c'est pour prier pour quelqu'un dont je ne connaîtrai jamais le nom, même si ma mission aujourd'hui est de me taire, d'écouter, de soutenir, que tout cela soit pour toi, à toi, par amour pour toi. Ouvre mes yeux pour voir ce que l'Esprit accomplit autour de moi. Ouvre mes oreilles pour discerner les gémissements cachés de ceux qui m'entourent. Ouvre mon cœur pour aimer ceux que le monde rejette. Fais de moi un instrument, Seigneur. Fais de moi un canal. Et si jamais viennent les jours difficiles, si je suis incompris, si je suis persécuté pour l'amour de la vérité, si l'on me rejette parce que je ne cède pas aux valeurs de ce monde, donne-moi du courage, donne-moi de la fermeté, donne-moi de la fidélité, car je ne suis pas ici pour plaire aux hommes, mais pour être serviteur du Christ. Galates 1, verset 10. Si je dois perdre tout pour gagner en toi, qu'il en soit ainsi. Si je dois renoncer, que je renonce avec reconnaissance. Si je dois mourir à moi-même, que je meure en paix, sachant que c'est là que commence la vraie vie. Seigneur, je réaffirme aujourd'hui la raison de mon existence. Vivre pour ta gloire. Vivre comme quelqu'un qui porte ta présence. Vivre comme quelqu'un qui connaît la valeur de la croix. Vivre comme quelqu'un qui a été sauvé pour sauver, atteint pour atteindre, aimé pour aimer. Et si un jour j'oublie tout cela, si la fatigue me fait perdre le cap, si les distractions du monde veulent me séduire, que ton esprit me ramène, que ton esprit me réveille, que ton esprit me secoue avec tendresse, que la flamme ne s'éteigne jamais. Père, que les dons que tu m'as donnés ne restent pas enfouis, que le talent que tu as placé en moi ne soit pas enterré, que les paroles plantées dans mon âme trouvent leur voie, et que tout, absolument tout, te soit rendu en louange. Et maintenant, Seigneur, avant que la journée ne se poursuive, avant que je ne me perde dans les occupations et les distractions, je te demande, Esprit Saint, conduis-moi. Conduis-moi avec puissance. Conduis-moi avec grâce. Conduis-moi avec discernement. Conduis-moi avec audace, mais aussi avec humilité. Souffle ta direction sur moi. Apaise ma chair et fortifie mon esprit. Scelle mes paroles de sagesse. Oriente mes pas avec précision. Révèle, inspire, corrige, habilite. Je ne veux pas marcher sans ta voix. Je ne veux pas parler sans ta onction. Je ne veux pas agir sans ta confirmation. Que mon matin soit rempli de ta présence. Que mon après-midi soit soutenu par ton action. Que ma nuit soit enveloppée de ta paix. Esprit Saint, sois le bienvenu dans ma journée, dans ma maison, dans mes pensées, dans mes affections, dans mes décisions, dans mes rencontres. Fais de moi un flambeau vivant, fais de moi un rameau fructueux, fais de moi un serviteur prêt, fais de moi un reflet du Christ. Et à la fin de cette journée, Seigneur, que je puisse me coucher l'âme légère, non pas parce que tout s'est déroulé comme je l'avais prévu,